Dalang pelok. Gepeng, aku pengen kayak Kak Jojo dikagumin sama Afifa. Ya kamu harus jadi juara dan punya roti sobek le. Wah, gimana caranya punya roti sobek Om Gepeng? Nih kamu makan roti sobek aja. Emang bisa? Bisa kalau kamu langsung telan. Wah, lihat perutku kotak-kotak. Nah sekarang kamu ke depan Afifa, habis itu buka baju, oke? Oke. Afifa, lihat. Kan Om Gepeng bilang buka baju bukan buka celana. Tak pernah terpikir olehku, tak sedikit pun. Dalang pelok. Cil, kita mau kemana dah? Lah, lu tadi bilang mau ke rumah mantan lo, Nyet. Iya ya. Monyet, lihat, ada sampah. Gak penting banget dah. Kita harus jaga kebersihan. Ayo kita buang sampah ini ke tempat sampah. Bentar Cil, jangan dibuang. Itu bukan sampah, tapi mantan. Iya, gak apa-apa kan mantan tempatnya di tempat sampah. Anjay. Dalang pelok. Aduh Cil, gue bingung Cil. Gue sedih banget. Gue selalu kepikiran sama mantan. Gue susah move on. Ya ampun, Leri. Sini fotonya. Mantan itu harusnya di tempat sampah. Enggak jadi. Hah? Kenapa? Lu gagal move on juga? Mantan itu harusnya di tempat sampah non organik. Soalnya dia gak bisa diolah lagi. Dia benar-benar udah jadi sampah. Sama